nga peta. Ta nga peta. Let's have a coffee. Mahaw anay. Mahaw anay. Have breakfast first. Nagkaon ka na? Nagkaon ka na? Have you eaten yet? Nagakaon siya subong. Nagakaon siya subong. She is eating right now. Lapit na ko matapos. Manog tapos na ko. I'm almost done. Oo, tapos na ko. Oo, tapos na ko. Yes, I'm done. Ano pa ang gusto mo? Ano pa ang gusto mo? What else do you want? San uta makita ay? San uta makita ay? When do we meet? Sa diin mo gusto makadto? Sa diin mo gusto makadto? Where do you want to go? Hindi ka magsunod. Hindi ka magsunod. Aren't you coming? Gusto mo man sang amuna. Gusto mo man sang amuna. Would you like that too? Nga wala ka nagsunod sa iya. Nga wala ka nagsunod sa iya. Why you didn't go with her? Ako na ang bahala, dira. Ako na ang bahala, dira. I'll take care of it. Gusto ko magmaayo aton pangabuhi. Gusto ko magmaayo aton pangabuhi. I want us to have a better life. May gusto ko nga hambalon simo. May gusto ko nga hambalon simo. I want to tell you something. May hambalon man ko sa imo. May hambalon man ko sa imo. I also have something to tell you. Mangita ako sang paagi. Mangita ako sang paagi. I'll find a way. Kinahanglan ko ni obrahon para sa ila. Kinahanglan ko ni obrahon para sa ila. I have to do this for them. Ginaobra ko ini para sa aton. Ginaobra ko ini para sa aton. I'm doing this for us. Nalimtan ko si Radan ang puwertahan. Nalimtan ko si Radan ang puwertahan. I forgot to lock the door. Jutayan ko lang malimtan. Jutayan ko lang malimtan. I almost forgot. Nga subong mo lang nahambal sa akon. Nga subong mo lang nahambal sa akon. Why are you only telling me now? Hindi man ina importante. Hindi man ina importante. That's not important. Nga ginbayaan mo sa. Nga ginbayaan mo sa.
Why did you leave him? Amo gid na ang naindian ko. Amo gid na ang naindian ko. That's exactly what I don't want. Sigurado ka dire? Sigurado ka na di? Are you sure about this? Nga hindi mo pag-ihambal ang tuod. Nga hindi mo pag-ihambal ang tuod. Why don't you say the truth? Tuod, why ka nagbutig sa akon? Tuod, why ka nagbutig sa akon? Really? You didn't lie to me? Pamati sang maayo. Pamati sang maayo. Listen carefully. Bisan ano pa gusto mo obrahon. Bisan ano pa gusto mo obrahon. No matter what you want to do. Ari lang ko diri pirmi para sa imo. Ari lang ko diri pirmi para sa imo. I'll always be here for you. Gulpi lang sa nadula. Gulpi lang sa nadula. He suddenly disappeared. Ano himuon naton subong? Ano himuon naton subong? What will we do now? Ano na ang matabo sa aton subong? Ano na ang matabo sa aton subong? What will happen to us now? Ano ang natabo diri? Ano ang natabo diri? What's going on here? Hubog ka na. Hubog ka na. You're drunk. Tama na ina. Tama na ina. That's enough. Hinay-hinay lang. Hinay-hinaya lang. Take it easy. Hindi ko na ni masarangan. Hindi ko na ni masarangan. I can't take this anymore. Sa diin ang sakit. Diin ang sakit. Where does it hurt? Nga hindi mo pagtistingan. Nga hindi mo pagtistingan. Why don't you try it? Pabay-ilang. Pabay-ilang. Let it be. Nga naghalin ka. Nga naghalin ka. Why did you leave? Nga wala ka nagbalik. Nga wala ka nagbalik. Why didn't you come back? Sabta ako. Sabta ako. Answer me. Indi ta ka pagpabayan. Indi ta ka pagpabayan. I'm not going to abandon you. Nga aamo ni pagtrato nila sa aton haw. Nga aamo ni pagtrato nila sa aton haw. Why are they treating us this way? Nga nagasinggit ka haw.
Nga nagasinggit ka how? Why are you shouting? Balik ka na sa obra mo. Balik ka na sa obra mo. Get back to work. Wala sang may magbag-o. Wala sang may magbag-o. Nothing will change. Paano ka nakasigurado dira? Paano ka nakasigurado dira? How can you be so sure of that? Sigurado ka gid man? Sigurado ka gid man? Are you really sure? Hindi ko gusto nga makita ta kagahibi. Hindi ko gusto nga makita ta kagahibi. I don't want to see you crying. Nakatulog ka sang maayo. Nakatulog ka sang maayo. Did you sleep well? Mailis anay ako sang akon bayo. Mailis anay ako sang akon bayo. I'm going to change my clothes. Diri ka lang sa balay. Diri ka lang sa balay. Stay at home. Hindi ko magtinir sa balay. Hindi ko magtinir sa balay. I don't want to stay at home. Mahalong ako. Mahalong ako. I'll be careful. Wala ka gidyaga pamati. Wala ka gidyaga pamati. You really don't listen. Damo na sang oras ang nausikan ko. Damo na sang oras ang nausikan ko. I wasted a lot of time. Hindi pa katapusan sang kalibutan. Hindi pa katapusan sang kalibutan. It's not the end of the world.